خودێکی ئەی قولنگێ من تو ڕاوەستە هەلا جارێک ji تەربێژم دوسێ پرسان دەلالێ بەردل و جانا برێتە گەر لە ئامەد بیت و خۆش دەینێ قولنگێ من li kêla Şêx Saîdê Kurd bidî berdeng û fîxana. Kulingê min çima îro bikêrin tejgermiyana bi çeng û bask û perwana berê tewa li zozana li terê dûr û westawo ji heval hogiran mawo berê te her li berjore dikî gazî li pêwana bi vê qirîn û hawarê hemû derdêm te tevra kir birînin dil te axaftin bi wanê şu kul û jana gelo maqey tu dilyayê ji germa Kerbela jaro ji germa Kerbela jaro